dan. Šta danas radimo? Letimo. Letimo. A čekaj, samo sekundu, nešto tu piše iza. Danger, šta to znači? Opasnost. Aha, ja mislim da si u sigurnim rukama. Mi volimo opasnost. Okej, spremni smo, to je to. Mihajlo, ti neke zadnje misli? Ništa, vidimo se u avionu. Nema. Okej. Jer da ima, ne bi išli. Stay with me, darling. Just a little longer so we can work out what this is. 'Cause I and you, we are the same. We are mirrors reflecting the colors and lessons that are easy to bury and just walk away with the shame. Oh, but I should have known that before I met you, that I'd manifest you and fall deep in love with yours. Dobrodošao nazad. Fantastično. Aha, dobro sletiti isto. Odlično. Sad ćemo ponovo. Hoćemo, definitivno hoćemo. Može odmah sutra, Fantastično. Fantazija.